Ty też tak zrobisz? No, tu jest jedzonko. Tak, zobacz, to tak jak Natalka. No i Natalka, do buzi teraz. Niunia, nie bam bam. Do buzi teraz. To jest łyżeczka. Ślicznie. A teraz Szymon, no. Ty umiesz robić bam bam. Bardzo ładnie robisz bam bam. No ślicznie. A Natalka co? A Natalka wiosłuje. No. Tak. No tak. Natka, ale nie zjadaj z fartuszka. No to tak robi bam bam. Do buzi łyżeczka. Am. Do buzi wkładamy i jemy ładnie. Tak? Nic nie. Ale nie stukaj Natalka, bo ty masz kaszkę na łyżeczce. Te demolka mała. Tak?